Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dogin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo ang ksung kau kma no Kau borok no Roman script bai khe sainglai thing yo. Tini yo police rao lathi charge khe ye bu thing yo, broi sikhla kla sikhla rao tini hospital wo klái ni ba sbo kma sbo ongpai ye, ongkhruh khong ni ba kma onglaipai ye, bari khe khatungsung ha onglai ha. Desh hing yagmo rao pho no nuh khna. Abo no ang taha clear khe phnuh ni hingmo se, mami khe Donno Manik Konsa wo pho, Dormo Manik Konsa wo pho, Donno Manik Konsa wo khe Raikchak Raichom hing ye bo Tripura manang wo tini Hussein Saha bai fighter rao hing ye, Raikchak bai Raichom no sa ou. Abo ni dei yo no, abo saoh wo pho, tini abo Bru ha hing yagmo tong ou, Reang Desh hing yagmo ma. Akhe abo mangthaoh phi ya, boro wo keha Ponchom Manikko hing yagmo miya khe ang nono khrouhba raja ni mmung ang lai thanngmo sakhnari ha. Akhe taoh bo tini khe ba le part 2 se ong nai. Bo part 2 wo ni, raja keha khe keha story ongmo ma. Akhe ang boro ni bsing yo Donno Manikko ni sa sa ha. Donno Manikko saoh wo khe, tini yo chung si ou, Senapoti Raikchak Raichom brang si ou, Tripura manang no area tori ye, ake phuh wo country ong ye tongmo, bono brang tori ou. Are bo ye abo mangthaoh ya khe ye, abo ni saphi yo ang Manikko song ha, akhe Kaskau raja hing ye song ha, chálai ye tongmo brang. Keha khebu Manik ongkloi mai ye, Manikko ongmo ni ching yo keha raja, akhe tre keha khe ba le Manikko, Manik ongkloi mai ya mani khe ye, joto lugo bai khe khaphuh ye songmo keha raja, abo ni mung no Kaskau raja hing sa ou. Khe aboro wo Kaskau raja baimo ba paithaohmo samo rao no chung naising khe, bo ang samo kromo pho no ongmai ou, ang je maimo jora wo. Kro ya ong si khe je taha sinai houhgra kaham bura burchouh rao nang simo sing khe, call khe ye ang no correction khe nai ni baoh panda wo ang joto no kchaih ou. Mek Kaskau hing ye zaga zaga wo khe maiphi ou, abo Kaskau paithaohmo, Gobindo Manik Konsa wo. Gobindo Manik Konsa wo le aro wo Bru ha, Dingi Nala, hing ye saphi ou. Are bo ye aboro khe tini yo Manikko, Mek Kaskau khe Dhonno, Gobindo Manik Konsa wo se paithaohmo khe nuh ye tongmo ni baoh panda wo, Tripura history phongthou, Rajmala phongthou, bangma tini yo, Tripura ni itihas phongthou boro wo nuhmo khe. Akhe are pho bo tini yo khe ang bo Ponchom Manikko, bo boi no se ang sakhnari nai, part 2 khe ye miya khinang no ang sakhnari ha, bo part 2 ongmo dei khe ye, boro ni Bijoy Manikko ni saoh wo, sa samo tong ou. Are phi pho no tini yo ang boro wo sa ni naimo le, Krishno Manikko, Maharaja Krishno Manikko, Ponchom Manikko ni bsing yo keha Krishno Manikko pho kláisoingmo se. Bo kláisoingmo ni bsing pho boro samo tong ou, Herombo rajyo ni ching yo le sbo phaiphi, abo dei ma rao no soi yagmo tong ou. Are pho ang abo rao no le asuh sphái ye pho no sasuh ya. Mami hing khe, baha brouh le bo ni mote wo khna thaoh ya pho no ongmai ou, akhe bkha kui ye chá ya pho no ongmai ou. Are bo ye abo Herombo rajyo ni ching yo phainai rao, Herombo hing yagnaima keha ha, hatheh aboro ni ching yo phainaima pho no tong ou hing ye soi yag ou. Are bo ye, khe tre maha boro wo Kuki hing yagmo pho no boro soi yagphi ou. Korbung hing yagnaima keha jati somprodai ba keha jati, bo pho no bini kau pho no, tini bo Krishno Manikko ni saoh wo Korbung jati ni pho no soi yag ou. Mami khe pa jati ni se boro wo lasing soi yagmo tong ou. Kuki rao ni kau pho no soi yag ou. Abo dei khe ye bo Joy Manikko, kma Manikko pa kathaoh ri ye Krishno Manikko khe aphuh wo, somoi yo khe ongmo panda wo. Are bo ye, boro Bijoy, Krishno Manikko saoh wo soi yagmo, bono sa ang nano sa sakhnari ni choung ou. Bo sakhnari ni choungmo khe, mami khe boro samo le, Bangla bai chung pore phai na khe tang pho Herombo rajyo hing ye sa ang sa ha. Herombo hing yagnaiha keha hatheh. Bo khe taoh wo Hasam bo chung jangkhaoh bai chung hingmai ou. Khe boro samo khe, Udaipur. Udaipur wo rajdhani ong tong phuh wo Tripura ni, ong ye tongmo. Abo rajdhani ong ye tong phuh wo, abo Udaipur, aboro zaga wo rajdhani tui ye tong phuh wo pho no tini yo, ma hingnai, Dokhin khaoh bai, salthang khaoh bai, tei hinai chung, dokhin, abo jang khaoh bai khe ye, Bru rao ni ha tongmo, Reang desh, boro wo ang Bangla bai sa pore khnarinai kaham khe ye, Somosher Gazi Pokha Bolombir Tripuri Sorer Ujir Ramdon Projar Borgo Kotrik Nihoto Hobar Por Somosher Akromoner Boiyer Tahara Ar Sei Sthaner Obosthan Korar Nirapod Mone Korilo Na. Sokoler Poramorso Koriya Rajyo Dokhin Prantoborti Reang Desh Choliya Gelo. Hing sa ou. Ei somoy Mayani nodi tirer Reang polli obosthito. Ebong probol porakranto bichokhon Bodda Chondi Prosad Narayon Rai prodhan sordar chilen. Hing sa ou boro khe. Aro bai boro tini Krishna Manik Konsa wo pho no bangma raja bai raja pho no tini yo rom onglai ou. Rom onglai thing yo khaihmo mangmo pho no aboro saphi ou. Aboro wo Bru ni ha, Reang desh hing ye samo tongphi ou. Akhe Reang ni keha polli obosthito chilo hing, polli hingmo khe keha para kho hingmo dei se ong ha. Taoh wo khe bang, keha brouh bagra, gristi ha nouh gbangma khe tang ye, bini no bara ri khe hangkor ni polli hing yag ou hingmo dei khe ye, aboro wo tong mi, aro zaga bai khaihsa ye thanngmo hing yagmo rao pho no ro wo proman srai srai khe tong ou. Akhe bo ni tola wo khe bale, ro Bangla bai soi yagphi ou, Jubok Raj Purbo Kule Asiya Songbad Pelo, Pailen, সমস্ত প্রজা রিয়াং দেশের মিলিত হইয়াছেন এবং তারা সকলে যুবক রাজের হিমকামী hing yagphi ou. Aro bai ro wo srai srai khe bo Ponchom Manikko hing ye naima boi Bijoy Manikko ni bini kaukma bsing yo boro wo soi yagmo tong ou, Reang desh, Reang ha, Bru ni ha tongmo ni kau no pho no sa ou. Aro bai ye tini yo bo Tripura rajyo hingmo ma, Tripura le purbe keha country se, bo state ong ya, yakgu wo se khaoh ye la ou. Aro bai ye tini yo boro, chung srai srai khe chung simai ou, tini yo Rajmala ni, tini yo Tripura ni ha simana tongma, tongmo khe jang ba le Barma Putro krung ye, bodei khe ye jang khe ba le, maya ni kaslong pah khoh sing ye, bodei khe pah thuhri khaoh ye, jang khe ba le Bangla khaoh ni, jang ma tang khaoh bai suhri khaoh ye krung ye tong ou. Bodei khe se betha khe ha kto tong mi. Arphuh wo le Mizoram, Assam, Tripura pho no khaoh ye la ya khou. Bo khaoh la ya khe tongmo betha ha ktor khe nuh ye tong ou. Tini yo Bangladesh pho no arphuh wo le khaoh ya khou khe se ha khongha khe se tong bo ye. Are bo ye, Bru ni ha tongmo pho no sa ou, brouh tongmo pho no sa ou, khaihbi ong ye thanngmo pho no tong ou. Gobindo Manikko sa ou pho no sa ou, biyong kla ni thing yo se Gobindo Manikko le bihih Gonoboti no tui ye, tini yo Dingi nala wo thanng ye khaih ye tong ou hing ye sa ou. Bini mphaiyong raoh ya klái ye ma khi, khi ba khe ong phuh wo, thoi ye thanng phuh wo se bung tre waiha phai ye raja pho cháphai ou. Abo ni kho ye tini yo bo Ponchom Manikko hing yagmo ni boi ni bsing yo, boi ni page number khe ba le 37, bo boi soinai khe Kali Prasanna Sengupta hing yagnaiha soi ou. Bo le ang sami ya, bo ang no bangma bro ni historian phai, taoh wo hing ye nang no samai ou. Mami khe ang history yan, history yan ya. Khe ang je maimo jora wo history pho no Tripura hatheh ni chung kaukma no ang thongkhouh ye sakhnarimo ni kau se. Mami khe taoh wo ang bo boi yo maimo no se ang sa ye tong ou. Mami khe boro ha Bru tongmo, Reang desh Bru ha hing yagmo bai, abo map tai phuh wo, Rajmala wo je tongmo abo bai mile ri ye kauthai bai map bai khe kathaoh ye tongmo ni baoh panda wo ang ma saphi mi se. Akhe boro chung tre pore khlai nai hing khe tre se kaham khe soi yagmo tong kha o Bangla bai. Mami khe Tripura Rajmala soinai rao pho, tini chung kaham pho hing di, chaya pho hing di, khui yag nai de, khui ya de pho hing di, chung Tripura Rajmala soinai rao pho poila wo Bangla bai soinai rao le Kali Prasanna Sengupta bai, Kailash Chandra Singho, bo brang se Tripura ni Rajmala Bangla bai poila soinai rao. Himba bangma bingsa wo Tripura Rajmala le Bangla bai se soi yag mle, nrang ni kau le Bangla bai slei hing yagmo abo ongmai ya. Khe boro wo chung tre sama tong ou, Kailash Chandra Singha ni boi Tripura Itihas wo chung nai di. Aro wo chini Bru rao anji khochang kho pore ou. Anji khochang kho Pongol, Tingolango, Pouhtholango, Matha Pochamo hing ye chung pore ou. Abo anji ni okhor, choturtho lohor wo Gobindo Manikko ni kahini wo abo anji okhor tong ou. Himba tini Kolkata Biswabidyaloi ni professor, bung waitham bo Tripura Rajmala no soi yagmo bai khe astobar kari ye, eight times soi yagmo ni yakgu wo se Tripura Raja ni kau abo no phikhlai philekhlai astobar soi yag phuh wo se abo kau, abo anji okhor, abo Bru ni okhor hingmo ma rao kroi ong ye thanng ou. Himba tini yo Bangla bai soiphi pho no abo okhor le, tini yo pho chung nai ni haing khe, choturtho lohor wo Kali Prasanna Sen abo okhor tong ou. Aro bai tini abo okhor le brekhe hing khe, chini Bru rao bangma aokchai boido duari rao tong ou. Brao ni thing yo tini pho abo okhor rao tongpai khou. Are bo ye, bangma brouh siya rao sa ou, Rajmala le mang bo ye Bangla soi yagphi hing ye sa ou. Himba Bangla bai soi yagmo le Kolkata ni keha professor, keha doctorate degree khenai ong khna, arphuh ni somoi yo. Aro tinang se astobar soi hoih yag se, bodei khe ong ye thanng ou, soi yag ya khe ye ong ye thanng ou. Aro bo se tini yo abo aro ni okhor tongmo, kauthai tongmo rao kma ri pai ye, Bangla bai khe tini jora pho chung rutuh khouh lamai ya ong ye tong ou. Bono se ang srai srai khe siri ni mchungmo khe, akhe boro wo tini tre moha samo tong ou. Ha Bru wo se, aro brouh rao no tinang ye khaih ye thanngmo, aro wo hahsoing ye sesoing ye thanngmo, bo Maya ni nodi hing yanaima, boro wo Parboti Chottogram, bo Dingi Nala, boro toi mmung rao kmam rao pah boro zai khe soikhaoh tong ou, Maya ni hathái, Maya ni porbot hing Bangla bai sa ou, Maya ni kaslong, Maya ni toima, hing yagmo boro wo se sesoing pai ye, boro wo srai srai khe bo soi tong ou. Himba bo page keha thaoh pho ong ya, 35, 36, 37, akhe 36 souhri ye boro wo ha Bru tongmo kau, Reang desh hing yagmo ni kau, Reang Pradesh ong thanngmo rao kau rao pho boro soi yag ou. Are bo ye, tini yo ang nang no part 2 short khe ye, tini yo nang no ang ma khnarimo le bo se, mami khe bangma brouh rao Tripura itihas siphi pho no, tini yo Reang rao ni itihas le si ya ongpai thanng ou. Are bo ye abo Reang ni itihas rao no pho no sama siri phim se, mami khe jati boi, jati boi ni itihas tong ou, Tripura itihas wo le. Tripura itihas wo tongmo ni bsing yo pho, chini khe tahsa juda khe tongmo baoh panda wo boro boi ni dei ye khe nuhmo khe chini khe taha juda khe nuhmo baoh panda wo Rajmala wo map, akhe boi rao bangma boi rao bsing bier bser bier khe itihas rao wo pho no, bangma itihas rao pho no, abo Reang desh hing yagmo ma, Reang raijo hing yagmo ma, abo rao srai srai khe tongmo ni baoh panda wo, akhe purbe phuh wo 1998, 1998, 97 boro rao wo lekha pore phuh pho keha Reang desh hing ye kobita tong ou, class 2 ni Bangla boi yo. Himba abo soinai rao ni, soinai ni mmung ang pao ye thanng ha, boi khe Dipalika hing yag ou. Himba abo boi rao le tini yo lasing khe waini waitham slái pehmo ye thanng bo ye nuh ya. Abo boi maimo bai, tini yo bo Tripura itihas phongthou, tini yo Tripura Rajmala phongthou, tini yo Ponchom Manikko boi phongthou, bangma writer rao soi ou. Are pho tini yo, bo map le map, akhe kauthai le kauthai, bo ha bagra nouh bagra ong ye tongmo, abo le taoh pho no kma ya, thir thir khe tongmo ni baoh panda wo, tini yo boi bai khe tini ang page number bai khe proof khe ye, chini pho keha jati ongmo dei Isor snam ye hoihmo dei khe chini Bru pho, tini yo Tripura wo chung tongphi pho chini history thang tongmo no chung siya nai ni baoh panda wo ang ma sa riphi ou boro wo nang no joto lugo khna ye tongnai, nai ye tongnai rao no, bono keha ksung kaukma, keha history, keha king kaukma dei khe ma saphi mi se. Aro ba ye chung tre buskang wo tre ksung kaukma chung khna nai ni baoh panda wo nang aini video no share khe di, subscribe khe di, like khe di, akhe comment khe di, nang sung chung hing khe je maimo jora wo la ang question nang sungmo no ang reply ri nai. Aro ba ye, joto lugo nai ye tongnai rao no khakchangmo ang ma saphi ou. Tre abo ni ching yo bo aini channel dei khe nang video kari mchu haing khe bo screen wo number ri ye tongmai nang contact khe ye krungmai ou. Khakchang ha.